Kwa jina naitwa Charles Nduru Daudi. Ni mwenyeji wa wilaya ya Maswa. Kijiji kinaitwa Mwadira. Mama yangu anaitwa Sado na baba yangu anaitwa Nduru. Ndiyo, nini kilikupata mpaka mkajikuta umechukuliwa Msukule? Hebu tuambie. Nta majambo dutanguranye uyu musore ariko avuga amazina yiwe, bamubaza ngo niki cyatumye canke niki cyakubayeko kugeza aho wisanga bakugize ikimara bakagutangamo igitambo. Uyu musore yitwa Charles Nduru Daudi ava muri komine ya Maswa ku mutumba witwa Mwadira. Mama wiwe yitwa Sado, papa we nawe akitwa Nduru. Niwe yashikirije iyi nkuru aho bariko baramubaza ivyamubayeko igihe bari bamutanzemwo igitambo bakamugira ikimara. Abenshi barabizi abantu bakuriye hano ku mazi yuko uzawumva ngo naka bamutanze ikimara uba umeze nk'umuntu yapfuye bagahamba hanyuma ariko wowe uri ahantu kanaka. Uyu musore rero yatanze ubuhamya bw'ivyamubayeko imbere yuko yisanga yabaye ikimara, ariko akaza kugaruka inyuma y'imyaka 12 baramuhambye iwabo. Nico gituma yatanguye avuga amazina yiwe naho avuka kugira ngo abantu ntibavuge yuko abesha, ahubwo bavuga ati uyu muntu twaramuhambye ariko yongera kugaruka. Ico usabwa gukora rero nimba uri mushasha wisanze hano hantu, raba ko wakoze subscribe, raba ko wafyonze kuri kakazogera, hanyuma tubandanye twinjira mu iyi nkuru. Uyu muhungu canke uyu musore atubwira ivyamubaye ingene vyagenze. Ikaze kuri GFRG, nimba bikoze uri umuntu w'agaciro kuri twebwe. Uyu musore yaravuze ngo mu mwaka w'1998 hateye inzara iwacu imwadira, bituma mva iwacu kugira ngo nje mu kandi gace kitwa Zanzuyi. Kitseyo natanguye ubuzima bwo kuba umurovyi. Umunsi umwe mw'ijoro ryamye nari narahawe akabangiri twa tuntu abantu bambara ku maboko, nagahawe na sokuru wanje. Yari yarambwiye ati aka kabangiri wambaye mu gihe hazoba hari ikintu kibi kigira kibe kazoca kagufata cyane, kwa kuntu usanga umenga kakubanye cyane. Abantu mukunda kwambara ibintu by'imiringa murabizi ko bambaye umuringa mugabo ukajusanga urakurekura bukebuke. Rero yari hawe aka kantu na sekuru we ambwira ati igihe ikintu kibigizwa giya kukubeko uyu muringa canke aka kabangiri wambaye kazoca kagufata cyane, kakwegere kagukambye kagufyonde. Muri iryo joro rero ati twari tumaze nk'indwi zibiri dutanguye kuroba. Uyu munsi mw'ijoro nko mu masaa 9 numva ka kantu karanyegereye karamfashe cyane gatanguye kumfyonda. Cambyura abagenzi banje ndababwira nti umuntu wanje yanse ntituje kuroba, nabo barangobera cyane ndatinda ndemera. Turi mu nzira ndababwira naho tugiye jewe sinsoza, kwa kundi abarovyi bakoresha ibintu bita ingafe bashaka gutumbereza ubwato cyangwa ubwato kugira bugende bakwegesha amazi. Yarabwiye ati jewe sishobora gukoresha zijya ngafe, nza kuba ndi muri mwebwe mugabo ntasho nza gukora na kimwe. Uyu musore arabandanya avuga ati twarashitse tuja mu bwato turagenda, tugeze hagati haca haza umupfunda munini bimwe twita amawimbi canke imiraba. Wa mupfunda ukubita ubwato bwacu uradusesa twese mu mazi. Uyu musore abandanya avuga ngo icaje kuntangaza ngo yaje kwisanga ku musenyi. Ati naje kwisanga ku musenyi mfashwe n'umukecuru. Uwo mukecuru akifashe numva amajwi ava mu mazi, abantu bavuga ngo twari turi kumwe n'umuntu ngaha, atari ko uwo muntu ndiko turamubona. Ikindi cyantangaje nuko uyu mukecuru nari sanzwe ndamuzi nk'umubanyi w'iwacu. Bamwe twari kumwe batangura kurondera umubiri wanje. Inyuma y'akanya gatoya umubiri wanje aje kuwubona. Umubiri wanje uruhande rumwe rwari rwariwe n'ingona ukuguru kw'iburyo. Ati jewe nariko ndabona neza vyose, ndavye neza mbona ni jewe n'impuzu nambaye. Bamaze gutora umubiri wanje baca barondera ingene bawushikana imuhira. Ibyo byose vyaba sinatahuye ibyo ari byo kuko no kuvuga ntivyashoboka. Nari meze nk'umuntu
ntazi ibyo arimwo, kwa kundi umenga umuntu ubwenge bwagiye, ariko nkabona neza yuko uriya muntu bapakiye hariya, kiya kiziga bapakiye hariya ari ikiwanje. Uyu musore akomeza avuga ngo bafashe umubiri wanje bawushira mu nkorofani zimwe za kera zakwegwa n'inka, kuko ico gihe nta kuyinguza canke nta deplacement zari zaze nk'imodoka, bari bafise za nka zirima bakayiboherako ishareti, bakabohera hinshi imeze nk'ishareti, hama inka zikagenda, abantu bakicaramwo, inka zikagenda zikwega. Hanyuma ati bashizemwo umubiri wanje, ati cantangaje cane nuko nanje n'uwo mukecuru nawe yaramfashe anshiramwo, ati mugabo nicaye nkaraba nkavuga n'umubiri wanje, hama nkaraba abantu batwaye ikiziga canje nkibaza ngo barambona, ariko bo ntibambona. Ariko icari gitangaje nuko kuvuga ntibyakunda. Twaragiye akamuhira, jewe uwo mukecuru aramfata anyicarika inyuma y'inzu iwacu, bategura guhamba. Akomeza avuga uyu musore ati n'igihe cyo gushirako ivu, umukecuru yaramfashe ukuboko aranjana kwa kundi abantu bariko barazunguruka bashirako ivu, nanje nashize ku ivu kandi mbona neza ko ari umubiri wanje. Icyantangaje cyane nuko nabona abantu barira, kabona mama wanje ariko ararira, nkibaza ati aha ntibambona kweli, kuko jewe narikorako nkababara, nkumva nyene ndi umuntu, kwa kundi ushobora kuvuga ati wikoze ukumva umuntu, ngo kabona abantu bose umenga ntibariko barakubona, ariko wowe ubabona. Ati inyuma y'iminsi 3 niho wa mukecuru yantwaye ahantu bita Gamboshi. Atantu Gamboshi bona ahantu batwara abantu babandi b'ibimara canke babandi baba barasimbuye. Ati nasanze abantu benshi cyane, benshi bavuga ko bapfuye ariko bakihari, sanga y'abatama, abakobwa, abana, abaganga, abantu bose, abashoferi, abantu bose baba bahari. Uyu musore barabandanije baramubaza bati mwagiye, aravuga ati twe twajya inyama z'abantu. Baramubaza bati wewe uliwahi kula? Uramaze kurya umuntu? Nishawahi kula mara nyingi cyane. Tamu Atararyoshe. Atarajyoshe nkuko mwe mujya hambukira, kubera yuko niyo sinari mbayemo niho hantu narindi. Barakomeje baramubaza ati wewe hariya wakora iki? Ati jewe narima nkongera ngacungera umushefu w'aho hantu. Baca baramubaza bati wamazeyo imyaka ingahe? Nawe ati ibyo nibuka neza nkaba namaze imyaka ati 12. Umusore abanda yavuga ati baje kungurisha ku wundi murozi w'ahantu bita Ibagamoyo, kwera nakoze amakosa yo gukubita umuntu. Bakomeje amubaza bati byagenze gute kugira ngo ushike uyu munsi uhagaze hano? Uyu musore yakomeje avuga ati ngeze ko uwo murozi w'Ibagamoyo aho bari bangurishije, ati umunsi umwe natanguye kumva iminzerere mu matwi ivuga cyane, iminzerere mu matwi ativuga ngo nikaanza kusikia sauti zimekolea sana, yani inyuma y'umunsi ntangura kumva ya minzerere ikomeje kuba myinshi mu matwi yacu, mu matwi yanjye nkumva umenga mbiza amahoro, nkumva umenga no kwiruka. Ati uwo murozi w'umugore yaduhamagaje avuze ifirimbi, turakorana, aratubwira ngo iyi Gamboshi guhera uyu munsi irasambutse. Ahejeje ya majwi y'iminzerere yaciye avuga cyane mu matwi yacu, aba menshi cyane. Uyo murozi w'umugore yahejeje kutubwira ibyo bintu, aca ariruka. Nanje ndamuja inyuma kugira ndamubaze ibibaye, ati bigenze gute ko nibiki bibaye? Ati nasubiye gukanguka canke nasubiye gutora ubwenge ndi mu rusengero. Ati nkikanguka ndi mu rusengero, mu mutwe wanje nibagije yuko arandi hantu boba bangurishije, ariko haize akanya batangura kunsengera, ntangura kubona yuko nshobora kuba nagarutse mu isi y'abazima. Uyu musore arangiza ashima Imana kandi avuga yuko ubu ari umugabo afise umugore n'abana 2. Hanyuma baramubaza bati mbega ko bavuga yuko umuntu bari batanze n'igitambo canke bagize ikimara ashobora kugaruka atabwenge afise? Umusore avuga ati kera naje niko byari imeze nabi, ariko uno munsi abantu ntibandabe, ati nshobora kuba ntafise ubwenge ntunze umugore n'abana,
ikindi naco jewe nkora akazi ko kurinda ahantu kandi nkoresha inkoho. Ntibashobora gufata umuntu atagira ubwenge bakamuha inkoho kugira ngo abe umurinzi. Nuko uko vyagenze k'uyu umusore wacu Charles Nduru Daudi yapfuye mu 1998, aza kongera kugaragara mu mwaka wa 2010. Mwakoze kumviriza ikiganiro jewe wumva Eloy Gif kuri GFLG. Mwandanye mukora subscribe kugira ngo tubandanye tubashikiza inkuru nyinshi zitandukanye, kuko aha kw'isaro twumiza twinshi bimwe batavuga, ariko wandanye mugumana nanje vuba cyane turagarutse.